Petit yawe ntutwenge ubonye ngo uyayifeke ngo utangure ngo hehe. Ico nokugira coco, ukihenda ukarinywa urinywa. Ndaridonwa kubera wenda kuruta. Uranduta, ariko umenye ko ari ufise ivyanwa birebire vyo gukwega nk'ico rege. Linda linda ndomeke. Nenenye ku bwanwa gusa. Karakwinjira. Mpende. Karakwinjira. Mpende. Keraza ko twicarana kwanza wewe. Kubera iki? Kubera iki? Wewe ngubu twicaranye ho nyene, ngubu ndamenje kuba twicaranye na wewe. Ehe, na ningera mezi. Mpenda, je ntutume ndakubahuka, ntutume ndakwemera. We nturabona umuntu nenenye ku bwanwa neza, uramaze kumubona urangaye gusa ubwanwa bubiri. Genda umugabo w'ubwanwa bubiri, nanjye ndatanguye kumera ubwanwa, ariko ubwanwa bw'iwanje ni automatique butari. Reka ndakubwira igituma wenda kuruta we doko. Uramaze gufata umuntu ku nguvu. Umwana wa pasiteri. Numva we tukutunga. Karakwinjira. Narakubwiye hajya yere uri umuniga, uri umuniga. Urashobora gufata umwana ku nguvu ucungana na jewe. We none ha we rero barandagufunga. Wowe ushobora gufata umwana ku nguvu gute? Umwana ukamufata ku nguvu? Ugize Ye. Vigize n'ibiki? Wenda. Urantunga kwanza. Sinagukubise karantorotse. Karagutorotse. Bona ivyana vy'ingiti vyama ibikorwa nyene vyiza vyiza uhora ubibona usanga ifise inyo umenga n'intebe y'intuze bijya vya bigoma vy'ibigazi vya kera, ucubona nka bona nk'urwo ruti ukuntu rungana, ucubona utavyibona ushobora kugira nka Ndarucakiye, ndarucakiye, ndarucakiye. I want problems always. Je nobikora. Uwo bikora. Nobikora. Tora ingazi. Yewe, ndarufashe nk'uku. Nabwo uca rumera nk'uku. We nyimba uvuze yuko ntazosubira kwicara iruhande ntabikoze. Uno musi fege ona nkubita moya mbili nkaguha nawe moya. Oya. Ubigira indahiro. Je ndi umwana wa ntuze. Ubigira indahiro, ubigira indahiro kandi rigaraji wawe udafashe umwana ku nguvu, we nanje turashobora guhereza hanyene. Oh, we gusa. Reka no kunkorako kwanza binyereke. Abikwereke. Eh. Sawa, najeka tukanengere ngaha. Ariko wibuke yuko jewe ndi umukuru wa korale ku muzigiti, je ndi umukuru wa korale ku muzigiti. Umviriza, umviriza, umviriza kubariri iyo Imana yahana honyine igacihaniraho mwaca mugwa mumatanye hamwe wobikora, mugabo hajya Imana irawe igaca yihorera. Irihorera. Pimura uramurya kandi uragenda amenya. Oya, ahubwo tubikore twinyegeje, ngira neza kutubona tugafasha, urakamfasha tugaterure tunyonga ubususu. Ndarerura. Sawa. Burya baravuga yuko akanyoni kica ko bangana. Nanjye ndabonye hari urwana tungana, ngira ndarunyongere k'ibisusu. Uca mu Babiloni. Ndarunyo. Uca mu Babiloni. Reka ruze. Nimwumvise nkirenganira. Ibarabara ryaguse we. Agasomye ubu ndabona umugabo. Twama tugakora araba ikize ngaha anye aho ni mumbone. Hariho yabaye umuntu w'umugabo. Ubu mbere kwanza rasti. Cuma n'ijambo. No, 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 no. Je cuma n'ijambo. Ndakubiza utuntu twuko. Mwani mwanyaranganye ibintu. Ibintu biraryoshe gusumba isukari. Ahira. Wumvise gute? Erega jewe nawe uraryama ku kirago, sinari bwaryame ku muntu. Ubu rero ubu uri mu Babiloni. Ego. Uratana. Jewe ashi. Ubu rero nakwemeye uri imbeba yamususwe kuva uno munsi. Gusa we nawe urasara. Ubu ndawukuye mu mfuku zimwe zirya imyumbati hariya zigatimbika, uri imbeba yamususwe. Imbere y'umususu. Yego. Imbere y'umususu. Songora umuwa nkuku ubu ubonye isigacu. Ubu rero ahubwo rero nta kandi kazi, reka naryohewe. Uzoza uragira gute? Kuguma ndyama. Era mvuze ngo iki? Uzoza uri fyeta, uzoza uri fyeta akubonye kose. None kapfuye kacafari. Ekana n'abajya. Oya, kapfuye. Achana nawe ibyo, twigire tugende. Kapfuye. Tugende, reka nujya henane uratanga ubwoba, uratanga ubwoba. Niba ubose kapfuye nawe. Iyo bana turante. Achana ule bana. Rekana n'uyo. Esh. Ntitwaheze none shaka iki? Aribenya. Jesus! Jesus! Toka hapo. Urabona ibintu mu Waryohe. Shaka mura. Oya, reka ntumuko waryohe. Kugira ngo bihera ngaho yarindira. Ndagutatu. Yarindira kuzoba. Biherera he, biherera. Bihereye ibiki? Aho no kuvumbura ubwoko ni iki? Ubwoko ni inzobe. Ubwoko bw'abanonko. Kuvamo wafukura. Ni inzobe. Kw'ijipo. Burava mu bwoko ubwo bwoko ko butatubujije. Ubwoko bw'abigeme. Kunyonga. Original. Yewe, bayitwa kamoteri twigiye kandi kamoteri nejo bundi. Amaki kuri kurarira. Si ikibazo cyawe. Nje ndagoye igisanga benshiki ibi bintu nabyumva n'ukuri kw'Imana ntibyari bwa mbere. Bikishe. Ibitipe byari hajya sha, urazi ko nari mvuye hariya ruguru ugutora twa tuntu, nari ndenganye mbona birancanye. Hama bigucakira icyo bigenda gute? Erega byamfashe ku nguvu. Uzohore baje. Bagufashe ku nguvu. Ahubwo je ndiko ndiyumvira ukuntu nobigenza, ni ukuri kw'Imana je baraniga mu ntoki canke. Humura sha. Ariko ndi umugenzi wawe muri byose. None nta kintu wifuza basi ko twabakorera kugira basi n'undi munsi? Nyarutsa, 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 ahubwo mbwira dukore iki? Je ndafise umugenzi, hariho umuntu w'umufumu. Reka gutinya, rega abakobwa twese bazoca baza baratubona baguma bagira badufata nk'uko nabo bakubwira. Nyine mbwiye tubigenze. Wumvirize ngo tugende, icyo ushaka cyose ari icyo ushaka cyose ko baba, nimba ushaka bamere gute, nimba umva uko ushaka kose arabigukorera. N'umutwe wojya ku gisusu rigakura. Mana, agahanga koja ngaha ku maguru bigakunda. Koresha umwanya. Wewe ngo tugende vraiment, imishenzi y'abahungu. Tugende mbere aduca he? Ega ni hanjane, ega ni uhazi. Duca muri hariya nyene muri kariya, tuzobigira ibanga naho undi muntu ushaka akabimenya. Tugende, tugende, ukuri kw'Imana. Anakuja nyene, akujya nyene uzora uzosanga ariko babeze. Kurya nyene. Burya yama nkorera amateka mu bintu byose. Urya mufumu kwera ashi nabonye ntiyoroshe. Weri reka handi ndiko ndabikubwira wibaza n'amajambo. Usanga ubwo jewe urya mufumu yanteye ubwoba, bijya bintu yari yisize, abafumu ni kurya bameze. None wari uzi basagura? Araje aje, ndamuraba, ndamureba. Umuraba ngwe. Namukubise umutwe, narakubise umutwe, naramuravye, bwawe kidakomeye, ndakezi. Nibiki none? Nibiki? Waracoboye, hegwe, hegwe, hegwe. Mfasha yo. Hewe. Byagenze gute? Abiragufasha. Nubitanguye, nubitanguye, reka bijya kubera wewe. Bikira none. Sinababwiye, sinababwiye, mwarimo muzi ko bizokwijana uko nyene. Ibindi muracabonye. Byo barakina. Muzoza n'ubwo shagogore kura n'ubu. Nziza.